C'est bon. Avec Ouais, Stéphanie, c'est bien passé? ouais, Stéphanie, c'est une fille. C'est une fille. Des filles comme ça, tu rencontres tous les 3 4 ans, quoi. C'est pour ça que quand ça tombe dessus, c'est fort, quoi. Fort. Bon, là, on a fait connaissance, elle me plaît beaucoup. Je pense qu'elle peut devenir, j'espère, la femme de ma vie. Je veux dire, j'ai 31 ans. Voilà, je viens rencontrer la femme de ma vie. Et aujourd'hui, je me pose des questions si Fiona ne manque pas de qualité pour être la femme qui restera à mes côtés jusqu'à la fin de mes jours. Maintenant, voilà, je vais rentrer sur Marseille avec ma femme. Je vais aller voir Stéphanie pour la connaître. Parce que ce qu'on a connu depuis en 6 jours, c'est fou, quoi. C'est fou.